Mog bagi loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre goda háliya. Aijja no, goda háliya. One days ago, ek dinor baade diya. Toi kessú maramari óiye, Maungdaw side ot mare. Toi Arakan Rohingya Salvation Army tara ambush ot mare accíl. Ja, ibá cúru goijjé de Moge. Ibá hakikot ot mare hono ekzon ekzon maramari óiye de hén no. Itara aiyére, itarare zaiyére zulai goi, itara agote firing goijjé. Firing goijjé motor itara cúru goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatul Madar Hazrat Ulama Ikram, ground or bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmed or torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loiyóre onorar hádem, onorar muúntu cumar óilam. Aijja kessú dorhari hóbor loiyóre mor hozrot ól. Ódede onorare dinor hóbor, duniyabi hóbor, zendilla fottí din hoi Allar waste, endilla fottí din hoiyum buli acá gorir. Ar fottí zon Allar waste fúniyum mor báin ól. Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagi loiyóre húwa lorai óiye. Yián or cómot mare ar hozon cóhid óiye, ar Arakan Rohingya Salvation Army ye hozon Mogore jahannamot foóñsaiye. Te yián or babote incállah fura detail hísabe hoó zaibo. Ar ekkán óiye de Middle East ot mare kessú hálhali, Syria, Iran, Lebanon, iín or cómot mare kessú hotá hoiyum Allar waste. Te ar uggwá óiye de, ar uggwá bái añzi giyé goi de, fuawa. Te fuawar foto onorare añí diyum, onora fuawa zodi faiyó de óile ekkána goríyore icára goríba. E fuawa hon dole loi zaiyé hoi no fare. Aijja takriban mac foijjonto or fuawa tuwai no fadde. Te hono bái inde fo de óile bái ware onora zogazog gorí fariba, onorare nombor uggwá diya zaibo, nombor ibá mare zogazog gorí. Te onora enamiyo faiba, kessú hadiya hísabe dibo, fuawa zodi tuwai fo de óile. Ar fuawa zinda asé né nai, yián yó hoi no fare, yián olla buli ore taakid gorór, fuawar mac foijjonto óiye. Te mor hozrot ól, añára hóbor cúru gorí foila cúrut mare. Hóbor hoiyum de ar bútore aijja añí onorare foila cúrut Arakan Rohingya Salvation Army r kessú hóbor hoi. Mog bagi loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre goda háliya. Aijja no, goda háliya. One days ago, ek dinor baade diya. Toi kessú maramari óiye, Maungdaw side ot mare. Toi Arakan Rohingya Salvation Army tara ambush ot mare accíl. Ja, ibá cúru goijjé de Moge. Ibá hakikot ot mare hono ekzon ekzon maramari óiye de hén no. Itara aiyére, itarare zaiyére zulai goi, itara agote firing goijjé. Firing goijjé motor itara cúru goijjé. Bolke 1 gonta foijjonto yián mare firing soille. Duni mikkate. Zobordos duni mikkate gonta foijjonto lorai soille. Yar foreti Mogor gin Mog giyé goi. Ódede ARSA r gin ARSA apuna zagat mare set up ói giyé goi. Te yar bar raitta ki goijjé Moge? Duk faiyé de kessú híyan mare, ítarare Bangladecor ekule foóñsai diyé asole abbar raitor. Tara bodda group uggwá aní same zagat mare hátiyar ókkol estemal goijjé, ar tarfore zobordos guli barut ókkol goijjé. Tara sai ki sai táibo né? Tara sar musu suda tarare maron. Tara sai ki goijjé? Ítarare lagatar 1 gonta, 2 gonta, 3 gonta foijjonto lagatar, lagatar zobordos fight goijjé. Ziyán mare ARSA tti ancto no zon foijjonto gáyel óiye. Takriban ekzon cóhid óiye, ar ekzon yó beci zokomor halotot mare. Toi basibar alamot hom, toi dua goríyum, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. In cóhid ókkol mor báin ól. Zigine cóhidir cahadotor intezarot mare aij foijjonto moidanot. Toi tuñí ziyán niyot goríba, yián Allah pake tuáñre dibo dua. Tuñí bála ham goríba, bála niyot goríba, bála ham tuáñre Allah pake gorabaibo. Tuñí dai bura hamor niyot goríyum, bura ham yián ankorib ódede tuñí, tuáñtte datti goram foribo. Mor báin ól, Allah pake barbar mouka de bondare, bura ham no gorí bála ham goríbolla. Lekin no fare bonda ódede cóitanor dókat fori zagói. Te iíne nizor zanore cahádator lisot mare dibálla aij foijjonto tara ho bosóror entezar gorédde. Te héçe bútore Uggúa bái cóhid ói giyói. Allah taala báiyor cómosto gunáre maf gorok, báiyor familire Allah pake sobor ata gorok, báiyor kurbanire, cáhadotore Allah kobul gorok. Allah pake aró zedún cúhada ókkol duniyattú giyói, freedom fighteror through Allah pake tarare zoriya banai Arkanor zobinore sádin ata formok. Amin ya rabbal alamin. Toi mor hozorot ól, jong tokriban 3 gónta foijjonto musolsol soille, Mogottú hodún moijje, Mogottú moijje de, 25 zon foijjonto moijje, mane ki 30 zonor uore gail óiye de yián zana zar, aró kessú mane ki hom gorí hoódde tara. Moge zin mori giyói, inore to héddur mare thani sesai loi zaigói, fore zai bade 3 gónta foijjonto musolsol fight soillil zaga yiánor mare. Anyway, toi fight igín añí onorare ya 2 dinor agote hoiyí de, onorattú kiyal táibo, ar saloiyore Mog bagi loi uggúa jong óiye, ei dinor lóti cúru óiye de jong ibá. Same zagat mare, bout kán zagat mare beca beci jong ókkol óiye. Zendilla Moge cupar, mar háiye de, moijje de, luksan óiye de igín, Moge ainto no der. Lekin yiánor mare ARSA ye zeddur maijje eddur be. Moge yiánor mare tarar uore tomot endilla foijjonto de tarar media ókkolor mare endilla tomot lagar de ki, hode ARSA ye hode tarar civilians ore maijje. Lorai ibá óiye de civilians or dormiyanot no, ibá óiye de gun group or dormiyanot mare óiye de. Lorai ibá aziya óiye de no, lorai ibá 2 dinor agote lóti cúru óiye de. Ya 2 dinor agote, aziya dóle 3 din óibo, onorare ekkán gorí icára goijjí de asé, fura information loi onorar hañsé aiccón hoiyí de. Héçe bútore beci cóbai gail óiye, dua goríba. Toi ducmonottú to aziya mane ki bondobos asé. Toi añárar gín to aziya nizor gínor ducmon boni táikki. Zine difa goríbilla buli aziya ho bosór foijjonto moidanot mare. Aziya inore na elaci modot aza gorí fare de, yiánor modot gán udda no gorer, aró balki dóriyore aró saza di mari felar. Zibá niki RSO, aró zedún niki sontrasi ókkol asé, mor hozorot ól. Toi yiánolla buli ere hoito mone hoódde mor báiyain ól. Toi freedom fighter iginor sáte Allah pak asé, Allah pake tarare mukammal modot goríbo yó, modot gorer yó. Toi ehón filhal Arkanor zobin ful goromor halotot. Kiyólla Mog ókkole yó zaga zagat mare, háfe sonnot dóre de, héndilla sonnot dóri ambush ot mare boi táikke. Ar lekin Moge boi táikke de na, ódode freedom fighter ókkole yó apuna hadafot mare asé, endilla mare beca beci jong ókkol lagatar tinnúa sorgua foijjonto jong óiye. Lekin sirif ARSA ye marer de yián rakó, Bormar hátot mare yó zedún moijje Mog. Mog koi añt thaik gore manúic zoma ódode mar há. Toi iín óilde Arkanor hal hali mor báiyain ól. Ehón mor hozorot ól añára, añí onorare iñátte ekkán foto dahái diya. Uggúa bái, foto gán onora só. Toi bái óiye de hañsi giyé de uggúa gura fua. Mac foijjonto óiye, hono hóbor hóbori nai. E fuar kessú hóbor zodi fo dóile onora, yián mare onorare kessú sáajjo modot goríbo, hadiya dibo, mor báiyain ól. Toi faiyó dóile onorare nombor di, nombor ibát mare onora zuhazuk goríba diriya. Toi arekkán foto mor báiyain ól, tolottú ekkán foto ódode, ibá aijjó hoddúr confirm, aijjó no confirm. Toi basottú mare tara foto release goitté, golot manúic release gorí boi táikke. Toi bái cóhid óiye hoódde ibá. Toi areggúa bái zokom óiye de asé, toi dua goríyo onora hósusan, mor báiyain ól. Allaye tuáñre ziyán diye, yiánor hissá loibálla kucíc goríba. Noóile kiyamotor din Allah pakor hañsé hisab don foribó, mor báiyain ól. Toi yar forti mor hozorot ól, arekkán mamala, Middle East or, Middle East ot mare acanok Iranot mare búkom, búkom hoile zodi buzalbo, 5.7 foijjonto óibo. 5.7 foijjonto tottorai. Tóile búkom hoódde igín buzal bade igín óiye de nuclear ókkol movement gore dóile, lorasora gore dóile zobin tottora, kiyólla zobinor bútore duwa. Toi tóile mor báiyain ól, Iranor, yiánor report hone diye, Germanyr report are diye. Iranor héçe búkom óiye, nuclear movement goijje, tara move goijje. Irane yiánor uore interest udda no. Lekin Irane yar agote hobbar Israele maribo hoide yián mare hobbar lorai onora hoi faro. Toi buza zadde ki, zobin tottoran mani nuclear toiyar de yián ola nune tottora de, nuclear nai de zagat mare hánna sun zobin tottoraibo ne. Toi yián óiye de Middle East or hóbor. Middle East or hóborot mare Siriyare Irane kúliyore modot goribo de yián elan gori diye Iranor foreign minister Abbase. Iranor fúañti, Irane Siriyar fúañti mili Aleppot mare, zin niki rebels asé, zin niki atongobadi ókkol asé, inore fight goribálla Iran toiyar óiye. Mor báiyain ól, ehón Middle East ot mare hótornak jong óibo de hoçé Siriyat. Siriyat mare jong goredde, Aleppot mare endilla mane ki, rebels or fúañti hon hon, Turki asé, American asé, endilla Ukraine asé, Israel asé. Te ei atongobadi gín asé. Fañs só gurufer tarár loi miliyóre lorer. Unti Irak asé, tarfore Siriya asé, Siriyar sorkar asé, Iran asé, endilla mane ki Hezbollar songothon asé. Te ehón Middle East ot mara ehón halot onora hoi faro, hondilla tobai ókkol cúru gorí diye, Middle East or halot beci nazuk, manúic ókkol beci song song óiye. Onorare añí ekkán ciz uggwá bái añáre fusár goijjé sar hode, maincé hode Siriya yó ho, hode Suriya yó ho, hode Cam yó ho. Te yián hode nam tinnán kella, dec tinnán niki fusár gorer. Te mor bái ókkol, Turki, Irak, Lebanon, Filistin, Gaza, Israel, te ziín niki Siriya, in beggúnor nam asé de sirif Cam. Siriya buli ho. Suriya hoó de ibá word mor bái ókkol, ódode Siriya, Siriyar ódode Cam yó ho Arbit mare. Te hísabe mor bái ókkol dec nam tinnán óiliyo dec ekkán, ekkán decor nam. Te ehón zaga yián mare añí ekbar kitab uggwá foijjílam de, ere Kudrot ki Kainat hoiyóre kitab íbat mare likédde, Allah pake kiyamot cúru goríbo de Siriya zaga ziyán mare lorai ór zaga yiánottú cúru óibo de kiyamot yó. Te kiyamot kayem goríbo de zaga yián mare. Toi hár zaga thánda táileyó zaga yián thánda no táke. Yián mare 24 góntat mare 24 góntat honó cizor guarantee nai, zane de malor. Anytime bombari ókkol, blast ókkol ót táke. Te héçe adda ókkol mare. Russia asé, Irak asé, Iran asé, endilla Israelor adda asé, Americanor adda asé, beggún adda héçe. Te zeddúr mane ki héçe kimti jinis uçé, in beggún uitará algaire loi zagói. Te beggún apna mofatolla zaga yián mare tena toi duwa. Te buzí faijjó buli acá gorir, endilla Lebanon, Turki, endilla mane ki, giya Filistin, Israel, Siriya, in beggún ekkán dec. In fore zaiyóre giya ói giyói de, divide ói giyói de. Rosul sallallahu alaihi wasallam 1450 bosóror agoti in beggún ekkán dec accíl de mor hozrot ol. Te onora buzí faijjó buli acá gorir. Te in beggún ódode Middle East ot mare zedún game kela, in game tará kela de no, tará hoidde no fare, in taráre gora bade. Hone? Ducmon ókkol. Ducmon ókkole sai táikke duddo, musolmanore kengori ore hoijja tuwa baiyón, musolmanore musolmanor ota kengori mara baiyón, musolmanore musolmanor gulami kengori gora baiyón. Sirif tarar bafat mare sirif iyan. Añára cis iyanore ki no loi, halka loi bade boi táki, añára iyan serious no loi mor bái. Ehón halot American yó, Ukraine yó, indala mane ki Turkey yó do foti mor bái. Toi tarar uniform fini bade zodi rebels loiyore zodi age zodi marer hoile, onora bafi so, kafer loi musolman loiyore miliyore difa gori fare niki? Allah kula mana gori di. Kafere zodi aman sadde hoile amanor hota hoi fariba. Kafer honodin mumen hoi faribo na mor bái. Mumene mumenore doka der, kafere doka no dibo niki? Te kafer kengori difa goribo? Te itarare support gore de, itarare create gojje de, beggún odode itara mor bái, Europe otti. Toi Russia yó tinnan foijjonto aircraft nilai dil, ze Middle East or mare Syria re basabille, Iran yó kuli elan gori di, añára accún modot goribille. Toi iyar fore te mor bái Donald Trump e clear, añí onorare dui tin matta gori hoilam, Donald Trump e clear hoi di fele ki hoiye, hode ceasefire añí 20 tarikor kurosi loibar agoti, White House sólibar agoti ceasefire oi zagam foribo. Mata dorot, mata horani, perecani gin añí nideki fan. Toi iyan ankorib onora funiba, Allah pake ceasefire gorok, dua iyan goriba. Asé de manúic gin ole chutkara faibo, jan basibo, duk padde ginotti nijat faibo. Giyo de giyo goi. Te iyan olla dua goriba. Inshallah ankorib Qatar loiyore zobordost hota soler, US loiyore. Ella Trump or aibar age age ceasefire oibo de iyanor chances beci. Toi Lebanon ot mari yó ceasefire or nam di baze Israel e zindala bombari okkol gojje. Lebanon ot mari yó beca beci luksani okkol oiye. Indala hátiyar factory gura taba oi giyói. Hezbollar beca beci cis okkol taba oi giyói. Tar Gazat mari yó ar ceasefire no gori goribo ki? Gazat mara asé ki? Leader okkolore mari fele, Ismail Haniyere mari fele, Yahya Sinwarore mari fele, aro mane zedún utte tarare mari fele. Toi gura Gazare taba gori fele ar ki faibo maille? Te iyan olla pressure zodi no de dóile Israelor sorkar kinibo, Benjamin Netanyahu stop no goribo. Ítalla ítara zobordost pressure dibo, pressure diyore jong bondo gore faibo. Mor bái, jong complete bon oi zaibo goi, ceasefire oibo inshallah, dua goriba ankorib. Toi iyar fore mor hozorot ol Russia loiyore, Ukraine loiyore, ehón to filhal dunu torofotti maramari jari. Te ehón Bangladecot mari yó Hindu sangathan ókkol loiyóre, Musolman loiyóre ehón, mane ki óiye? Afosot mare, mane ki nafrot ókkol felanor zoriya. Óre Kalkatar mare, ziín niki Bangali ókkol asé, iínor uore Hindu ókkole pressure ókkol der, zulum ókkol gorer, mosjid ókkolor mamala yián loiyóre. Mosjid ókkolore target gorer ehón Hindustanor mare Yogi ziba asé iba. Ite ehón ite lombor cóitan óiye de Yogi. Uin óiye de uitar dene uzer, bane uzer. Narendra Modi uitar ar zon asé de Amit Shah de itara, uitar dene de bane uzer. Te ehón halot Middle East or halot mor báin ól indala. Te ehón hono zaga safe nai. Te Pakistanot mare yó de atongkobadi ókkol, atongkobadi iínore fale de hone, ódde de ducmon ókkole. Te iín aziya mailafuain, morotfuain, gura bura kiyóre boc no gore. Rosul sallallahu alaihi wasallame differ system bata diye noni, gurafuain edde bura buzurg ókkolore hát udda no lagabilla, mailafuain, iínore hát udda no lagabilla mana noni. Itara zodi agore zodi atongkobadi iín zodi rebels, iín zodi agore zodi sóiyi mujahid óito, sóiyi musolman óito, aziya Gazar Filistinor fúañti join no óito, héte giyé hoçé. Te onora buzi faro saf saf goríyore. Toi 20 tarikor aguti aguti Donald Trump aibar aguti, Joe Biden e sorkaror, mane ki, e ceasefire iín óite aró zedún Middle East ot mare issue ókkol asé iínore clear goríbilla. Kiyólla itara de dóile uite gorí fare de cóitani harkot beggún Benjamin Netanyahu hoiye, itara no de dóile ite gorí faribo né, mor hozorot ól, no faribo. Yián olla buli mor hozorot ól. Toi mor hozorot ól, onorare uggwá hadis hoi di. Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu anhu ye Rosul sallallahu alaihi wasallam otte fúinne de. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde, ze hono uggwá añár ummot agar guná gorí félaiye de óile, yián mare perecani ói bade, uzu banai, dui rakat solat toba fori, Allah pakor hase dua gore de óile Allah subhanahu wa taala manúic íbaye goijjé de guná yiánore Allah pake maf gorí dibo, mor báin ól. Te mumin ki Allah pakotte gunátte basi faribilla dua goribo, mor báin ól. Ítalla one Allattú lode torika hondilla nomazor sáte. Nomaz fori bade to Allattú magi fari bade to Allah pake dibo de. Aijja añára nomaz no fori Allattú magi di hísabe Allah taala añárare ladde cis yián no der. To buzi faijjo buli acá gorir, mor báin ól. Talla hár masalare hol gori clear nomaz fori. Allah taala buzibilla toufik dok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.